मियें ताबिरब खुदिंगमकपु प्रोमेन नाइकोक नोंदुना खुरुमजरी ngasiगी wahang asina mamu aikoina laikidraba matung siraba matungda potloi basida phumba amadi mai thaba ani se karamana chungudage mamu masishu ngasigi matamda yamna yetnariba wafam amani adubu poloiba haibashi pot aibadi hakchang aduni loiba aibadi hakchang do loisan kiba thupjan kiba thamjan kiba asi pot ado loi khre haibagi poloiba kawi poloibagi mawong si makhan mari lei yam na ngallingai da asiba singsi lamhang da langthok narami matamdu mi na masing yam na leingai umang wamang na marang kai na leiba matamni aduna lamhang tumhang da asiba si langthok narambagi chanabi si yam chaw na leirami langthok kiba matamda hairiba asiba hakchang asi amatta mangde so hai matamdu da yamna tauba ngamba ujek yam chawba thingbai ngamba thia khak haina kauba asiba ta chaba ujek ama langja gumba hai tare leirami hai ai koina shera naraga hek langthok kiba singsi thingbai ngamba thia khak aiba ujek asina cha thok tana manghalle kana gumba ahalaman singa khang haina hainabada asiba si ayambana haibok singda langthok narami haibagi wafam si leiri masisu poloiba makhalamani asabu kari kawi malang da poloiba kawi madudagi khara matam haukrabagi tungda haibadi khara chawkhalak mayam namasi pai pu siraga lamhang tumhang da langthok tana uche koya na set na chaba si nungaite laje iro nung da thada si adni achen ba ising yengaga iro nung da langthare asiba hakchang asi ising da thada bagi sana kanglo na malaye masina ani suba poloi bani madudagi so amuk khara chawkhalak laba matamda ahalaman akhang ahi singna masi phate ising ngai bise akhoi ge thawai ni masi charaga thaga akhoi hingi bani masi da mahik bata chenba asiba anaba hakchang langthaba se tungda akai ba lakani masi toksi haidana matamdugi ahalaman singna yana dabadagi ising da langthabagi haibadi ising da poloi bagi chadabi si amuk lepkhre leinung da phumme masina leinung da poloi ba kawi leiron chanbase asina ahum suba chanabini asumna matam khara chanarabagi tungda amuk koigi hena samba lamsu kandraba siraba hakchang ase khambi mai da thara si haidana khambi mai thaba mai da poloiba gi chanabi sina matamdu de gi chatharak pananga si phawba lehori sini aduna aikoi gi poloiba si malang poloiba lamhang de langthokba leinung poloiba phumba ising poloiba ising da langthaba mai da poloiba mai thaba asamaina poloiba hayo sigi matangda makhan mari thokna khaidok tuna lei